Бұл жұды вокзал, бұл Калинин көшесі, Ибраим Юсуф атындағы мектеп, 23-ші кіші район. Бұл 22 Саната кафе. Білесіздер, бұл тарапта Мирапа бар. Басқаша видео болады. Не басқаша басланып отырып та. Асханасы, кіреберіс жері. Толық ремонтлану керек. Осындай квартира сатылады. Өткенде 290 миллион келісімле ұлыма жасау мүмкіниеті жоқ салған квартирам ақыр-ақыбетінде 300 миллион сомға шекем көтеріліп кетіп еді, хамде 16 сағат ішінде сатылып еді. Бұл квартира 340 миллион қайтамыз келісеміз деген бақ айтылған. Ремонтын көріп қорқып кетпей қойын, біз сізге Маклер Нукус каналы жәрдем береді. Шегірмелі ваучерлар жәрдемінде су жерге кереклі құрылыс материалдары, қаплар сатып алу үшін біз сізге көплеген имканиятларды жаратып береміз. Екінші этаж, гербеш дом, маған ұнайтын планировкадағы квартираның видеосын көруге мұрат етеміз. Осылай үйге кіріп келінеді, боковой үй емес, неке шайшма ауқатланып отыру орны, хамде бұл тарапта асханаға түсіліп кетіледі екен. Оң қолда осындай мейманханасы болады. Қазірде үйде тек екі абитуриент бала жасап отырған екен. Сіз алатын болсаңыз дәрхал шығып кете қояды. Ей, молодец. Осындай сауатлы жастар көбейе берсін. Менделеев химияға таянып отқан екен де, болашақ доктор или сол химия биология тарауындағы бір мастерлар құда қалесе осындай жерде білім алып таянып отыр. Бюджет болып кетің жігіттер. Опа. Бұл ата-аналар жатақханасы кең болады. Айна ағаш екен демен, Редпен Нукус, Редпен Глас Нукус сізге арзан етіп айналарын қойып береді. Оның үшін офисқа келіп ваучеріңізді алып кетің. Егер өзіңіз барсаңыз қымбатқа түсесіз, біз арқалы шегірмелі ваучер арқалы алсаңыз арзанға түсесіз. Қапылар өзгертілу керек. Кушмактың сапалы беккем қапыларынан арзан етіп қорып алу мүмкіниетін жаратамыз. Рахметлер, айтсаңыз арзиды бұндай жерлерде. Қажетхана сондай. Хамде бір балалар жатақханасы болады. Квадраты 3,5 миллион сомға да жетпей атырыпты. 3 миллион сомнан өтеді, бірақ 3,5 миллион сомға жетпейді. Бұл квартираның несі тазадан салынып отырғалары 6,5 миллион дым ішінде жасау мүмкіниеті жоқ. Поларын былай-былай сатып жіберіп, ламинан ұстаса, басқа-басқа. Локация зор, этажы зор. Бір ремонтына бір 100 миллион сом жібере қойсаңызлар, ең жақсы квартиралардың бірі сіздікі болады. 91 кодымен 394-1034, хамде 97 кодымен 967-01-17 номеріне байланысу арқалы Саната кафесі үстінде жасау мүмкіниетін көріп шығасыз. Екінші этаж. Бізді бақылап баруда дауам етің. Сіздерге мүмкіниетлер ұсыныс етуде дауам етеміз. Кейінгі видео постларымызда көріскенше сау саламат болыңыздар.